Ҫичӗ тӗслӗ ҫичӗ халӑх туслӑ варлӑ пурӑнать. Атӑлҫире тӗпленнӗ халӑх ҫыннисем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ нацисен фестивалӗнче кӳршӗлле пурӑнакан ҫичӗ халӑх ӗҫме-ҫимине кӑтартрӗ, ал ӗҫӗсен куравне йӗркелерӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе Мальвина Петрова паллаштарать. Ҫичӗ ҫеҫкеллӗ чечек ячӗпе иртекен фестиваль кӑҫал иккӗмӗш хут йӗркеленнӗ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ халӑх хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Ирҫесем, мӑкшӑсем, тутарсем, вырӑссем паян пурте пӗр картана тӑрса кӗвӗ-юрӑ янраттарӗҫ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем ҫак уявра. Урӑх чӗлхепе шӑрантаракан юрӑсенче пӗрисем тӑван халӑхпа пӗр килекен ҫемӗ шыраҫҫӗ. Ӑна-кӑна чухласа ҫитерейменнисем вара тутлӑ апат-ҫимӗҫ ҫире ку таранччен астивеймен илӗртмӗш кураҫҫӗ. Тутарстанри Пӑва хулинчен ҫитнӗ кӳршӗсем пурне те чак-чакпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир кунта пӗрремӗш хут хутшӑнатпӑр. Питӗ интереслӗ, пире хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Сире ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Ытти халӑхсен пултарулӑхӗнче мӗн тӗлӗнтерчӗ? Ну, кунта мӗнле каламалла, пӗрлештерни ҫав уйрӑмӑн палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа та кунта пире сӗре лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Уйрӑмлӑхӗ пӗлместӗп. Чӑвашсемпе туслӑ пурӑнатпӑр-и? Туслӑ пурӑнатпӑр тутарсемпе те, чӑвашсемпе те. Шӗвӗр тӑрӑллӑ капӑрлӑх тӑхӑннӑ хӗрарӑмсем хӑш тӑрӑхрине тавҫӑрса илме ан та хӑтланӑр. Атӑл урлӑ каҫса курман пулсан. Чӑвашсем пекех ҫемҫен калаҫакан, сӑпайлӑ инкесен тумтирне тишкерсе те тупсӑмне тупайманран ӗҫми-ҫимине тутанса пӗлме пултӑмӑр. Ах, тутлӑ та техӗмлӗ Мари тӑрӑхӗнчен килнӗ ентешсем пире кваспа сӑйларӗҫ тата тутлӑ кӑмакара хатӗрленӗ икерчӗсемпе. Лайӑх кӳршӗ ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ пирӗн халӑхра. Уйрӑмах вӑл пуян та тарават пулсан. Ҫавӑнпах-и чӑвашсем сапӑр кӗреке пуҫӗ пулнӑ май хӑнасене савӑк юрри-ташшипе тӗлӗнтерсе пуян еткерӗпе аякранах илӗртсе тӑчӗҫ. Эпир Шупашкар районӗнчен, Уссакасси ялӗнчен. Халь эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Пирӗн ҫемье ушкӑнӗ кӑмӑл. Ҫемье ушкӑнӗ? Камсем кунта паллаштарӑр-ха? Пирӗн ҫемье ушкӑнӗнче 24 ҫын паянхи куна илсессӗн. Кунта манӑн тӑвансем, Абрамовсем Уссакасси ялӗнчен тата ман упӑшкан тӑванӗсем Куславкка районӗнчи Кӗнер ялӗнчен. Сӑйламалли пирӗн ҫӳхи тата чӑкӑт. Пирӗн чӑвашсен ҫакӑн пек кучченеҫпе килтӗмӗр эпир. Тата хуран куклипе хӑпарту, хуратул пӑтти, ӗҫме-ҫиме сӗтел тулли. Хуҫине кура хӑнисем, сапӑр кӑмӑллӑ ҫынсем, удмуртсем перепечи текен чуста турилккинче пӗҫернӗ кӑмпапа ҫӑмарта астивме сӗнеҫҫӗ, мордвасем тамбур ҫӑвипе тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашсем пекех хӗр парни ячӗпе тӑвакан алшӑллисене туй кунӗнче параҫҫӗ иккен. Курник текен ҫавра кукӑль пӗрре пӑхсан хуплу пекех. Ӑшне мӗн хунин вӑрттӑнлӑхне вара ыйтсан та пӗлтермерӗҫ. Чӑвашӗ, тутарӗ, ирҫейӗ, вырӑсӗ пурпӗрех Атӑл хутлӑхӗнче тымарланнӑ ӗмӗр-ӗмӗр килӗштерсе пурӑнакан тӗрлӗ халӑх пурте ӑнланмалла юрӑ-ташӑ чӗлхипе калаҫать паян та. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.